مشايخنا ومعلمينا ومربي أرواحنا ولجميع آبائنا وأمهاتنا وجدنا وأموات المسلمين والمسلمات لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال المصنف رحمه الله ومنهم أبو محمد روايم ابن أحمد بغدادي من أجلة al-masyayikh, termasuk pulang daripada tokoh Sufia yaitu Muhammad Ruwaim, putra daripada Ahmad Baghdadi. Min ajillatil masyayikh, beliau ini termasuk syekh-syekh yang besar, ulama besar. Ruwaim ini Abu Muhammad Ruwaim mata sanata, beliau wafat pada tahun 303 Hijriah. Wa kana muqri'an, beliau ni orangnya qari, faqihan, ahli faqih ala madhab Dawud al-Zahiri, madhab Dawud al-Zahiri. Karena saat itu Dawudnya masih ada lah. Kalau sekarang ada lagi yang meriwayatkan. Qala Ruwaim man hakamal min hukmil hakim ay yuwassi' ala ikhwanihi fil ahkam wa yudayyiqu ala nafsi fiha fa inna tawsi'ata alaihim ittiba'ul ilm. Setengah daripada hukum seorang hakim ialah bahwa hakim itu harus memberikan kelonggaran atas saudaranya dalam menghukumkan, jangan memberatkan. Dan hakim dari menyempitkan atas dirinya dalam hukum tersebut, karena meluaskan atas mereka ikhwan, saudara-saudara itu memberikan keringanan. Ittiba'ul ilm itu termasuk mengikuti langkah ilmu. Wa tadyiqu ala nafsihi, dan mempersempit hukum atas dirinya. Min hukmil wara, itu termasuk hukum wara, artinya bakalah-kalah ya. Lalu qala al-Qushairi, berkata Imam Qushairi, sami'tu al-Syekh Abu Abdurrahman As-Salim rahimahullah yaqul sami'tu Abdurrahman Abdul Wahid bin Abu Bakar yaqul sami'tu Abu Abdullah bin Khafif yaqul sa'altu Ruwaiman faqultu awsini faqala ma hadzal amru illa bibadlir rah. Aku, kata Abdullah bin Khafif, pernah bertanya kepada Ruwaim. Fakultu, lalu aku jawab, bertanya aku, Ausini wahai Ahmad bin Ruwaim, berikan ulun ini wasiat. Faqala, beliau menjawab, ma hadzal amr, artinya bagaimana mendapatkan ini perkara apa? Ilmu tasawuf. Jadi kayak apa hendak dapat tasawuf itu? Lalu beliau menjawab, ma hadzal amra, mohon maaf, tidaklah mendapatkan ini perkara ilmu tasawuf ini illa bibadlir roh, kecuali dengan mengerahkan roh, artinya mengarahkan kemampuan waktu-waktu lapang di dalam taat. Dan taat itu makanan roh, ya kan? Dan berpaling dalam urusan dunia. Dunia itu makanan jasad. Nah, jadi nang mestinya waktu kita nang banyak untuk dunia, kita gunakan untuk akhirat. Itulah dengan cara demikian di mata orang itu tujuannya akhirat, dapat tasawuf. Fa in amkanaka ad-dukhulu fihi ma'a hadha wa illa fala tastaghil bi tarhati sufiyah. Jikalau memungkinkan akan engkau masuk dalam tasawuf itu ma'a hadha, padahal bersama yang telah diceritakan tadi, melapangkan waktu untuk akhirat, nah kawa masuk, maka engkau dapat tasawuf.
Wa illa, apabila engkau kada masuk ni dalam ilmu tasawuf itu, tidak meluangkan waktu untuk akhirat, maka janganlah engkau itu bersibuk biturrahatil sufiyah. Omong kosong aja di sini dalam sufi. Kajian yang dibaca tasawuf tapi hati tamak dunia aja, omong kosong. Ujar Prabowo, omon-omon. Nah, itu omon-omon. Wa qala Ruwaim, qu'uduka ma'a kulli tabaqatin minan nas aslam min qu'udika ma'a sufiyah. Fa innal kullal khalqi qa'adu 'ala al-rusum wa qa'adta hadhihi at-ta'ifa 'ala al-haqa'iq wa talabil haqq khalqi kullihim وطلب الخلق كلهم أنفسهم بظواهر الشرع وطالب هؤلاء أنفسهم بحقيقة الورع ومداوة الصدق فمن قعد معهم وخالفهم في شيء مما يتحققون به نزع الله نور الإيمان من قلبه. نعوذ بالله. Berkata Imam Ruwaim, engkau berkawan berkumpul bersama orang-orang sufi. Kawan di situ. Satu telincau lah. Duduknya engkau bersama lapisan masyarakat orang biasa itu lebih selamat daripada duduknya engkau berkumpul dengan orang sufi. Karena setiap makhluk mereka itu bergaul ala rusum. Rusum ini juga kita kebiasaan mereka. Nah, manusia bergaul dengan kebiasaan mereka. Tetapi waqa'adat hadhihi ta'ifa 'ala al-haqa'iq. Kalau orang-orang sufi mereka itu bergaul memakai hakikat rahasia. Jadi kada memandang zahir syar'i tapi hakikat daripada itu syar'i. Lihat. Makhluk semua mereka itu selain orang-orang sufi itu, ia menuntut diri mereka itu mengamalkan zahir syara', tetapi orang-orang sufi mereka itu menuntut dengan hakikat syara', hakikat syariat, dan mereka itu mengekalkan sidik benar. Faman qa'ada ma'ahum, barang siapa duduk bersama orang-orang sufi, wa khalafahum fi syai'in, lalu ia mengiktirad mereka orang sufi terhadap gawiannya dengan apa yang sudah mereka lakukan daripada hakikat syariat tadi, maka Allah cabut nanti di hati orang yang mengiktirad itu akan cahaya keimanan, ya? Lalu iman itu kada berpengaruh lagi. Jadi lebih baik bergaul lawan orang nang amunnya kita kada kau membaguskan hati bergaul orang sufi inilah bergaul lapisan masyarakat biasa ketimbang bergaul orang sufi. Karena kalau kita menyikapi bergaul dengan orang sufi ini memakai zahir syar'i itu lampang. Tapi kalau orang menggunakan hakikat gitu. Qala Ruwaim, berkata lagi Imam Ruwaim, ihtajtu bi Baghdad waqtal hajirah bi ba'di suqqah. Aku ini jisidin lewat di Baghdad itu pada waktu hajirah bi ba'di suqqah, di sebagian gang jalan-jalan. Wa ana atsyan, saat itu aku haus. Fastaiqaitu min dar, lalu aku meminta minum kepada rumah masyarakat. Ternyata fafutihat isabiyatu babaha. Ternyata ada yang membukakan pintu itu seorang perempuan kanak-kanak pintu rumahnya, dan bersama kanak-kanak itu kuzun, ada kendi ada. Walamma ra'atni, manakala seorang kanak-kanak perempuan tadi melihat aku bisa memakai pakaian seperti orang sufi, qalat, kanak-kanak tadi berkata, Sufiyun yashrabu bin nahar. Nah ini mau tulot bersih anak-anaknya nih. Ini orang sufi minum siang hari, kan pakai sufi nih. Kayak orang sufi ya, kalau sorban kayak orang sufi. Orang sufi minum, ya kalau minum sih maksudnya kan puasa kah?
Nah, di itu melihat minta minum. Nah, falamma aftartu ba'da dzalikal yaum qad fama aftartu ba'da dzalikal yaum qad. Imba dikatakan seorang kanak-kanak tadi, aku tidak pernah lagi siang hari tidak puasa, selalu puasa sidin. Doain nih, lewat di situ jalan di kampung Baghdad itu, kehausan mengetuk rumah orang anak minta air. Sekalinya ada yang membuahkan pintu tuh kanak-kanak bebinian. Sekali melihat kanak-kanak tadi akan ruaim pakaian seperti pakaian orang sufi, disuarakannya, hei awi bahasa kita, orang sufi minum di siang hari. Lalu supan sidin. Nah imbah itu sidin, aku kada pernah lagi di siang hari itu berbuka atau tidak puasa, selalu puasa sidin. Qala Ruwaim idza razzaqakallahul maqal wal fa'al, apabila Allah Subhanahu wa taala memberikan engkau rezeki akan ilmu, maqal itulah ilmu kita ajarkan kepada orang, wal fa'al awama amalakan, seorang mengajar mengamalkan pula, diberi Allah nang dua macam itu. Wa mana ba'akhadha minkal maqal, lalu diambil Allah daripada engkau itu maqal, ada kau belajaran lagi garing, tetapi wa abqa alaikal fa'al, Allah kekalkan atas engkau tu ibadah, beribadah aja lagi. Fa innaha ni'matun, itu nikmat. Lihat guru-guru kita ya kan, wah ketika masa muda masanya kau majar luar biasa full. Di akhir hayatnya tak kau lagi majar, kau lagi garing ibadah, itu nikmat lah. Itulah cara Allah untuk mengkhalwatkan para ulama-ulama itu. Wa idza ukhidha minkal fa'al wa abqa 'alaikal maqal fa innaha musibah. Lalu jadi lain, apabila diambil engkau itu ibadah tetapi masih mengajar ibadahnya kada ada lagi, nah itu musibah di sini, musibah. Tetapi wa idza minka kilaihima, apabila diambil dari engkau tu keduanya, mengajar kada lagi, beribadah kada lagi, begawi aja mengajar dunia, bayanya qamatun wa'ubah, itu azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi nuntut ilmu inilah, apabila kamu nuntut ilmu, beampih nuntut ilmu, beampih begawi, lalu kada nuntut ilmu lagi, itu sudah kulihat kebiasaannya orang-orang yang kayak itu sakit pada orang yang nuntut ilmu, sakit. Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan donka wa yahsyaru a'ma wa adalla sabila. Nah, habis. Kemudian wa minhum, termasuk dari tokoh sufi Muhammad bin Fadl al-Balqi, wallahu a'lam bishawab. Kita baca hikam.